Galang Musi. Tabang ka Langawi. Di lauik alang na Onde baralabiang, onde patujuah lah musim malam na. Ujan di lauik. Onde aia lah angasin malam na. Olai indak katawa. Alah nagari lai, anak panjang. Nan pasisia malang lai, nagari lai, anak panjang. Nagari lah sigun dunsanak, kalau nan silangawi. Nagari lah sigun dunsanak. Oh, kalau nan silangawi. Cubolah bapikia. lah duduak lah sorang. Oh, jauah alun tantu lah dunsanak. Oh, lah kami lah turuik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sanak, baliak lah baliak jo kami di acara Talam, mau talamak kito hari ini. Kini kito jo Uda Alpirin Asmara, ko di apo, di Taluak, Taluak, ya. Ah, Taluak. Di kampuang, apo, Uda? Batang Kapeh. Daerah Batang Kapeh. Daerah Kecamatan Batang Kapeh. Nah, kami lansuang ka kediaman beliau di siko, manjanguak beliau bana. Uda-uda kito yo ko. Ya. Salah seorang pelaku seni tradisi di Sumatera Barat, tu rabab. Tadi lah awak dangan rabab beliau. Tu apa tadi tu, Da? Sikambang namonyo. Sikambang, ya. Yang Uda puleh pertamo tadi tu namonyo Tabang Sabalah. Tu pembuka kan kalau dari Sanjo. Kalau itu tu kan dari dulu-dulunyo tu ado, tapi kini ko mungkin lah jarang dibawa-bawakan yang mudo-mudo kini ko, Mas. Yang kaduo tadi tu namonyo Sikambang Datah. Cuman itu yang awak bawakan tadi. Itulah ciri khas rabab asli pesisir Sumatera. Rabab asli pesisir, ya. Sanak, kalau sanak tahu, beliau adalah anak dari maestro rabab pesisir selatan, anak dari almarhum Pirin Asmara. Uda anak yang ka bara? Anak yang katigo. Anak yang katigo. Kebetulan kini Uda yang mewarisi, Iya. Rabab ko pun rabab beliau. Ko rabab, rabab asli, beliau. Ya, rabab almarhum, asli ya? Rabab asli almarhum. Kami nio tanyo-tanyo, Da. Oke. Awalnyo dulu Uda baraja rabab jo beliau, disuruah beliau kah, atau memang dari apo, atau baa caro Uda dulu baraja awalnyo jo beliau? Kalau masalah tahap baraja tu mungkin ado kemauan lah, yang mamakai jiwa seni dulu pertamo sakali. Karano baranam pun kami baradiak kakak ndak seluruhnyo jadi tukang rabab. Tapi ado, selain Uda ado? Tak ado, ndak ado doh. Kalau awak surang nyo. Iyo, karano awak berjiwa seni, makonyo lah awak baraja dulu, mulainyo awak baraja dulu jo kawan-kawan karano takuik jo almarhum waktu itu. Kalau awak masih sekolah, ketek-ketek, baru anak-anak waktu itu. Awak baraja dari biola yang dari tabung oli tu. Oh, babuek dari tabung oli. Tabung oli tu, yang pakai dawai kareta tu. Pakai bulu, apo tangkai jago. Tangkai ko dari bulu, ah? Iyo, jadi dalam awak baraja tu, awak pernah mamainkan di rumah, disapo lah di almarhum ko. Nah, model tu caro mamainkan rabab yang sabananyo. Yang pasisia aslinyo model ko, katonyo dah. Nah, barulah awak pengen belajar, awak putarlah kaset-kaset beliau tu kan. Macam kaset tu pernah kalau dulu Padendang Peruntungan. Ya. Macam Rantau ke Malaysia. Kalua kaset Sutan Palembang. Sutan Palembang. Gadih Basanai banyak tu, ya. Ya, Gadih Basanai tu kan lah kini-kini kan. Iya, kini-kini, ya. Kini-kini. Dari situlah mulai baraja. Jadi, karano kalau dipagurui untuk biola tu, mungkin sulit juo untuk apo kan. Kalau kini, alah mulai di apo kan, dikembangkan untuk anak-anak. Oh, lah buek model pendidikan, ya? Lah ado pendidikannyo untuk anak-anak SD, anak SMP. Lah dibuek kurikulumnyo, SD iko dulu ajanyo, SMP kelanjutannyo iko. Lah model tu, yo. Di mato Da Al, di mato Da Al, almarhum Pirin ko bantuak a urangnyo? Kalau liau istilahnyo lah buliah dikecekkan sabagai urang tuo lah. Iya. Kalau liau tu sabagai panutan lah untuk kami sabagai seorang tukang rabab, apalagi awak anaknyo sendiri kan. Iya, iya. Kalau di mato masyarakat tu, di mano pun awak main acara tu, kadang-kadang pun namo almarhum tu yang acok sering didanga-danga urang. Alun ado yang seperti mandiang tu almarhum tu lai. Berarti beliau tu seorang yang dikenali orang, baiak jiwanyo, baiak caro main rabab. Walaupun lah lahia, lah gadang seorang Alpirin Asmara, Iyo. Alun sabandiang gitu kan. Alun bisa lah. Alun bisa Alun ado lah yang bisa lah. Iya, iya, iya. Siapo pun yang untuk tahap kini ko, alun bisa yang mangalahkan seorang maestro. Pernah Uda jo liau samo main gitu? Ndak pernah. Samo main atau? Karano awak pernah dulu model ko kecek liau kan. Salagi almarhum ko iduik, awak ndak bisa mamacik alek. Oh, awak pun bajanji dulu jo. Iya, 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 iya. Beliau kan. Mungkin persaingan wakatu itu, zaman-zaman dulu tu mungkin agak barek model tu. Dulu main ado persaingannyo. Ado persaingannyo. Kalau macam-macam dulu tu kan macam-macam pakai ilmu lah. Iyo, itu, segala macam kan. Kok suaro yang diputih, kok tali biola yang diputih. Kalau kini dah? Kalau kini alhamdulillah. Ndak ado lah, ya. Kalau kini kan zaman alah batuka. Iya, iya, iya. Nah, urang pun kini ko suko tu memang sukonyo yang caliak. Pernah Uda dulu pai jo liau mancaliaknyo, mama? Ah, pai mamantau mancaliak beliau babiola pernah. Pernah, ya? Ka dalam acara. Dulu pernah dulu maambiak kaset ka di Basana itu. Kan awak sendiri yang untuk manyuting gambar visual itu. Ah, visual. Jadi awak yang datang ka alek, awak yang datang ka lapangan, awak lah enak satu-satunya. Makonyo di situ lah belajar. Oh, model ko caronyo tu. Model tu liau aponyo. Jadi salamonyo iduiknyo ndak buliah dinyo dah, yo, jan ndak buliah dah, yo. Tapi ko alat liau bana ko dah, yo? Ah, alat liau bana. Itu ado cincin liau ciek, nah, yang awak pakai selalu tu untuk barabab. Kebetulan tadi awak lalok kan, awak. Iya, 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 iya. Berarti memang Uda pakai atribut liau, iya, atribut sadonyo kini, yo? Tando-tando biola liau, urang tahu seluruhnyo, di urang apo yang tahu ko. Biola liau pacah di balakang. Oh, ko pacah ko yo, batumbok jo lamah, yo, yo, yo. Ko pernah dulu ado caritonyo ko. Ko barabab, sampai di baenyo di apo, di tangkai baduak tu. Ah, tangkai baduak, yo, kan pacah ko yo. Ah, tu. Ko tempel awak pabarui dek awak ambiak kan. Jadi macam label-label. Lah pusako tu ko yo. Tando pusako ko. Pusako ko. Maha ko kalau dijua urang gini ka pasaga. Kalau diminta urang kebudayaan dulu iko ko di apo kan, di apo namonyo kan? Dibingkai. Dibingkai, dimasukkan lah jadi apo? Di museum. Ah, di museum kan. Oh, ndak bisa. Ah, ndak, oh, namuah. Karano awak karajo ko. Iya, iya, iya. Ambo manaruikan nak liau. Ah, awak manaruikan. Liau ndak di museuman doh. Liau tetap harus tetap iduik. Bukan manaruikan tu ajo doh. Iya. Alah, paruik barerok siko. Iya. Ah, tu sanak kok, apo, kok ado sanak ka maundang, apo, nak maundang liau baralek dah. Ah, beko kami cantuman di bawah di deskripsi, nomor HP yang bisa dihubungi, nomor HP Uda, Da Al lah, acok lah sampai ka Malaysia, sampai ka Jakarta. Iya, ka Lampung bagai, ka Jakarta, ka Natuna pun pernah. Ah, yang paling berkesan dek Uda pai-pai jauah tu, ado ndak cerito yang berkesan atau? Oh, banyak. Kalau cerito yang berkesan tu banyak. Kadang-kadang kan awak, kalau seorang di, urang kampuang kan namonyo mungkin yang menghargai awak tu dak sabapo, mungkin raso perasaan awak di kampuang. Iya, iya. Tapi setelah awak turun ke lapangan, itu tu ke daerah-daerah lain tu, awak disambut macam artis. Iya, iya. Itu yang istimewanyo awak. Kadang-kadang awak sorang baduo datangnyo, oto pun limo mananti awak. Bukan carito, yo. Iya, iya, iya. Gurau-gurau gitu kan. Iyalah, iya. Ah, model itu, itu yang raso spesialnyo jo awak. Kadang-kadang di tampek awak tu pun disediokan macam hotel lah. Ah, padahal awak urang bansaik, bilo lah awak ko marasokan yang seperti itu. Karano biola ko juo lah. Iya, iya, iya. Dapek menikmati. Di siko dapeknyo lah, yo. Ah, bukan raso banyak. Artis lo awak, yo. Ah, diharagoi urang kan itu labiahnyo. Ah, itulah yang raso kenangan. Apo Da, pasan almarhum ado ndak yang ingek Da tentang pasan almarhum mungkin ado lah pasan ka seorang anak. Iya, iya. Ah, sabagai awak mungkin lah karajo ka iko nantinyo, pasan baliau model tu ajo. Ah, kalau kito iduik untuk mamajik rabab, jago kesopanan, pandai bergaul. Iya. Ah, cuman itu pasan. Itu yang beliau terapkan mungkin samaso iduiknyo tu, yo. Itu samaso iduik. Sampai beliau jangan cari masalah. Sagadang itu, sampai sagadang itu. Itu yang beliau lakukan bana, nak. Karano iko ko tradisi. Iya, iya. Jangan sakali-sakali kito mambuek yang indak elok perilaku awak di dalam alek urang. Ah, dulu beliau, ya, tempatnyo baraja ka almarhum kecek. Iya, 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 memang tahu, tahu, tahu. Ah, Pak Basri yang tinggal di Padang, kan? Dulu beliau mancaliakan kartu Hirpes, ndak salah tu, Himpunan Rabab Pesisir Selatan. Himpunan Rabab Pesisir Selatan. Kini masih ado atau lah? Ah, kalau kini Hirpes tu lah kami tuka kini ko istilahnyo jo apo namonyo, kami perbaharui dengan tidak menuka, dengan kato rabab tadi tu, dengan HSB, Himpunan Rabab Pesisir Selatan se-Sumatera Barat. Se-Sumatera Barat. Oh, berarti jadi lah tambahnya HSB. Babaok sa-Sumatera Barat kini, tapi ya, dengan dasar Hirpes tu dulu kami ambiak asal notarisnya. Tetap dasarnya dari yang dibuat dari almarhum. Iya, iya, iya. Karena Hirpes dulu almarhum yang mendirikan, kalau ndak salah. Ah, lah dapek BPTB dulu samaso Apak Indra Joni dulu jadi bupati. Pak Indra Joni jadi bupati. Lah masuk PCB dah, ya? PCB. Iya, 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 iya. Itu iya tu. Berarti lai pemerhatian pemerintah terhadap rabab lah, ya, alhamdulillah. Sampai dibuat ini tugu gadang mah, masuk Painan tu. Pasal ko dulu gambar beliau tu kiro ndak ado kan? Pasal ko Bukit Putih memang iyo. Foto beliau tu. Bagambar beliau. Memang foto Pirin Asmara tu, iyo, pernah satu. Ah, itu tu di Bukit Putih tu tando jasa seorang maestro. Oh, iya, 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 iyo. Bukik Putuih didirikan. Berarti yang di Bukik Putuih itu memang didedikasikan dek Pak Indra Joni untuk almarhum Tirin Asmara, ya, dibuatnyo. Bisa pun besok ado, masih ado di Facebook awak keterangan itu tu, di Indonesia Satu tu, besok bisa awak kirim. Iya, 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 iya. Tando bukti itu tu kan tu. Dulu pun awak sendiri ragu. Nah. Iko ko apo ko gaek awak ko, apo ko seorang tukang rabab ajo didirikan. Iya, iya. Untuk tugu sekedar tampek rabab. Namo beliau ado di bawah. Ado, ya, memang, berarti memang tugu tu dibuek untuk beliau berarti, ya, untuk mengenang beliau. Tapi di situ dak ado namo doh. Cuman di Indonesia Satu tu kan ado namo beliau. Ado namo beliau di situ dibueknyo. Ado di Indonesia Satu tu. Kalau di Facebook bisa ado, bisa dicaliak. Itu bentuk dedikasi pemerintah untuk beliau, ya, untuk almarhum. Tapi kalau beritanya ndak ado doh. Sampai patang pun diangkek jadi maestro rabab, kan? Iya. Tu yang di Dinas Kebudayaan patang, ya? Dinas Kebudayaan. Yang sampai kini lun tarimo yo, apo yo, leh? Lun tarimo dana. Keceknyo ado. Ado dijanjikan dulu berupo dana, yo. Iya. Awak tunggu lah, mungkin lah termasuk 3 tahun labiah. Sampai kini dari urang kebudayaan lun ado dari. Dan ado urang kebudayaan yang nonton. Ndak masalah itu, wak jujur-jujur saja, iya, kan? Jujur saja. Ya. Ya, tapi dijanjikan, awak kan, urang awam ko kan mandanga kato urang. Iya, iya, mandanga janji tu. Mandanga janji tu. Nyo dek bajanji. Dek bajanji. Kecuali misalnyo mungkin keceknyo patang, ndak kok lah tu kan. Ko bajanji nyo ado dana pembinaan kan itu. Nah, iyo. Diminta kan nomor rekening awak diagiah kan, nyato-nyato sampai kini ndak ado. Lun ado masuak lah yo sampai kini. Ya, mungkin lupo. Tapi dak. Ya, mungkin lupo. Dan yang jaleh, kini kito babangganyo. Iyo, awak raso bangganyo dapek istilahnyo dari seorang apo tu kan dianugerahkan. Heeh, dio dianugerahkan seorang maestro. Maestro pakai piagam dio kan. Heeh. Awak seorang anak bangga lah. Iya, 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 iya. Bangga. Bangga apak masuk, apo ya. Iko dah. Salamo patang kan pandemi tu. Pandemi corona tu. Salamo tu baa keadaan, ya, seniman rabab lah istilahnyo mancari pitih dari hiburan, rami-rami, iya, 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 kan, dia rami dah, dia rami dah. Kalau kami sebagai tukang rabab, yo, kecek-kecek tadi, kalau dak pandai iduik di kampuang, kalau dari pemerintah ndak ado tanggapan. Ndak ado bantuan. Ndak ado bantuan. Kalau padahal yang pandemi kapatang tu, yang kanai nomor satu bana kami seni. Sebab kami, iduik kami di lapangan, di narami. Iya, iya, iya. Barami-rami bana. Barami ndak buliah dah. Barami ndak bisa. Jadi kalau ndak pandai kami doh, istilahnyo ka ladang atau ka lauik atau batukang bagai, jadi budak urang lah tu. Iya, iya, iya. Ndak ka makan anak bini kami doh. Sempat dah patang apo tu? Oh, sempat lah. Karajo, sempat lah karajo, karajo ka lauik, mamukek, mamukek macam-macam. Patang, karena awak iduik kan, karena ndak diperhatikan dari kebudayaan ko, dari pemerintahan ko, ndak ado kami. Kami tukang rabab ko, ni jadi pribadi. Yang awak pribadi, jadi kawan-kawan pun awak tanyo pun ndak juo ado. Iya, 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 iya. Banyak kan itu. Jadi pandemi patang lah kami lah urang seni yang paling nomor satu yang marasoan dampaknyo, ya. Mungkin-mungkin ado yang lain mungkin yang parah. Lebih parah, ya. Tahu ado kan. Ya, samo tu orang tukang orgen kan marasoan itu. Iya. Tapi kami seni lah pokoknya, selaku anak seni. Seniman, ya. Seniman itu yang iduiknyo dari urang banyak. Iyo, karano kami jo seni tahu iduiknyo. Iyo. Kalau urang yang ka sawah atau ka lauik tu inyo lah biaso. Kami yang jo seni ko, Pak. Iyo. Harusnyo patang pemerintah mamikian itu, ya. Ndak sekedar mambuek maestro-maestro sajo, ah. Iyo, tapi namonyo awak urang ketek, urang apo, ndak ka barani awak mangecek banyak macam-macam lah, kawan. Tapi kan ndak masalah itu lah. Itu kan inisiatif, Pak. Iyo. Halo. Cuma manyampaikan. Iyo, inisiatif, iyo. Apo dah? Karya Uda kini ado ndak Uda mambuek kaba surang? Mambuek kaba balun lai. Istilahnyo, apo namo? Kalau awak mambuek kaset alah. Mambuek kaset awak macam Dendang Tembak Selang, Kalawi, Ujan Panai Kalawi, tu Dendang Kabuak Ubi, tu macam kaset tahun sabalik namonyo. Oh, berarti masih semacam dendang-dendang, ya? Dendang-dendang yang ado, kaba ya, tu kaset tahun sabalik. Iya, iya, iya. Kini kan banyaknyo kan tradisi rabab pasisia ko kan lah dicampur samo orgen. Jadi, urang tu manuik kaset tu, tak orgen ko lah mangko lah badiri samo rabab kini ko. Jadi, di mano pun rabab apo ko, rabab pasisia memang badiri juo. Tapi lah dicampur jo musik lain. Uda pernah main pakai orgen? Pernah main. Karano awak maikuik tradisi, kalau indak awak ikuik itu, indak dapek, indak dapek job panggilan awak, lah, iyo, iyo. Tapi banyak awak manual biaso, rabab pasisia aslinyo awak. Yang Uda rasoan bedanyo Uda baorgen ko jo biaso? Kalau nan awak seorang pamain rabab, nan awak rasoan, istilahnyo kan samo jo. Ndak risih ado dek, misalnyo biaso awak baju. Tantu iyo lah agak risih lah, agak babeda lah. Iyo, tapi lah tuntutan cuman apo, eh? Istilahnyo awak paling-paling mamikirkan penonton, penonton yang tradisi salamo itu kan banyak yang tuo. Iyo, iyo. Yang kanyo simak kan dendang awak atau kaba, kaba, iyo. Nah, kini ko indak lai, yang mudo-mudo banyak yang bajoget-joget. Karano lah manuik adat acara yang model itu. Karena mereka ngaja organnyo, yo, ngaja organ. Musik tribun. Bukan awak membatalkan organ. Iya, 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 iya. Tapi kan tetap sisi tradisinyo udah masuk ni di sinan. Iya, betul. Tetap awak jago, yo, baru apo ko, yo. Tapi ndak acok dah main apo tu, Kak? Main organ ndak acok main organ. Memang ndak acok. Ado beberapa tu yang kerabat pesisir ndak salah. Ah, yo, memang macam organ taruihnyo. Yo, organ yang macam, harus main di pentas gitu. Cyril Kelana tu kan. Cyril Kelana jo organ gitu. Iya. Ndak jo organ. Jobnyo. Ya, karena urang sukonyo itu ada tu. Itulah, apo tu dah, kaba tu kan, karena almarhum kan terkenalnyo itu, kekuatannyo di situ. Iya, kekuatannyo. Kaba-kaba dia, Sutan Palembang tu tahu urang tu Ah, iya. Mungkin se-Asia Tenggara mungkin, Mak. Ah, mungkin, mungkin. Kalau Sutan Palembang sampai manangih-nangih urang tu danga tu kan. Wak Gadih Basanai, yang Gadih Basanai lah wak tonton full tu, karena dulu wak pernah maambiaknyo untuk jadi naskah teater. Iya, iya. Tanpa wak, wak memang ndak pernah mangecek ka almarhum jugo. Dulu mah harusnyo wak kanai royalti tu. Tapi waktu tu revitalisasi namonyo. Revitalisasi tu maksudnyo marubah konstruksinyo. Iya, iya, iya. Wak maambiak batangnyo cinta Ali Amaik ko ka Gadih, ya. Iya, iya. Batang itunyo yang diambiak. Tapi fokusnyo ka teater dulu, main drama. Karena wak mangkek 2000 sano atau 2000. Kalau tahu ada dua tuntutan, ya. Iya, iya, iya. Dituntut je, Pak. Itulah dah. Makasih banyak kami, ya, jadi. Lai diterimo elok di siko, mudah-mudahan, sanak, jan lupo subscribe jo channel beliau, Alpirin Asmara, channel YouTube-nyo. Di situ jo banyak, apa, iya, beliau main acara-acara di dialek. Acara-acara aleknyo, ya. Mudah-mudahan ke depan channel tu di, apo, diurus secara serius dek dah. Insya Allah, mudah-mudahan. Karena itu jugo raso kami jugo bisa, apo, mandapekkan penghasilan tambahan dari situ bisa, yo, Mak. Iyalah. Ya, yang ko yang terakhir. Pasan Daal, pasan Daal untuk kawan-kawan samo seniman atau penikmat seni tradisi ko. Oh, pasan ka kawan-kawan, untuk samo pemain rabab pesisir selatan lah tentu, iya, ya. Iya. Pasan awak ka kawan ndak lah banyak bana doh. Cuman kalau dapek, kalau dapek, kito sabagai seniman ko, berbuat baiklah samo masyarakat yang banyak. Dan jagolah perilaku kito sabagai seorang seniman. Jagolah budaya awak sabagai seniman-seniman. Itu pasan awak ka kawan-kawan. Yo, kok ado alek urang yang diambiak beko ndak dituruik, kalau ndak sakik, ndak mati, tolong alek urang dituruik. Sikap. Sikap, iya, karena itu akan mengecewakan masyarakat yang banyak. Iya, iya, iya. Itu manyangkuik sabananyo ndak inyo yang ka kanai doh. Iya. Jadi yang lain banyak kanai. Itu kan karena perbuatan seseorang tu, tukang rabab, ya jadi tukang rabab yang lain banyak salah. Jadinyo yang kanai. Yang salah. Ndak inyo doh tukang rababnyo yang. Itulah pasan awaknyo. Iya, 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 iya. Lain, lain, sampai itu. Itulah sanak. Makasih banyak, Dal. Lah namuah maota jo kami ko acara Maota Lamak, namo Maota Lamak tu ajo. Bilo-bilo kami main ka siko liak, awak cari, apo, agenda yang mangulik almarhum bana lai. Iya, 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 iya. Baa sih almarhum ko samaso iduiknyo, aponyo bisuak awak, apo liak. Makasih banyak, Dal. Jadi, iya. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kalangawi. Di lauik alang nak ei. Onde baralabiang. Patujuah lah musim malam nak ei. Ujan di lauik. Onde aia lah angasin malam nak ei. Olah indak katawa. Alah nagari lai, anak panjang. Nan pasisia malang lai, nagari lai, anak panjang. Nagari lah sigun dunsanak, kalau nan silangawi. Nagari lah sigun dunsanak. Oh, kalau nan silangawi. Cubolah bapikia. Apolah duduaklah sorang. Oh, jauah lun tantulah dunsanak. Olah kami lah turuik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sanak, baliaklah baliak jo kami di acara Talam, mau talamak kito hari ini. Kini kito jo Uda Alpirin Asmara. Ko di, apo, di Taluak. Taluak, ya. Taluak. Di kampuang, anu, Uda? Batang Kapeh. Daerah Batang Kapeh. Daerah Kecamatan Batang Kapeh. Nah, kami lansuang ka kediaman beliau di siko, manjanguak beliau nah. Uda-uda kito yo ko. Ya. Salah seorang pelaku seni tradisi di Sumatera Barat, tu rabab. Tadi lah awak dangan rabab beliau. Tu a tadi tu, Da? Sikambang namonyo. Sikambang, ya. Yang dak pulai pertamo tadi tu namonyo Tabang Sabalah. Tu pembukaan kalau di hari Sanjo. Kalau itu tu kan dari dulu-dulunyo tu ado, tapi kini ko mungkin lah jarang dibawa-bawakan yang mudo-mudo kini ko, betul. Yang kaduo tadi tu namonyo Sikambang Datah. Cuman itu yang awak bawakan tadi. Itulah ciri khas rabab asli pesisir Sumatera. Rabab asli pesisir, ya. Sanak, kalau sanak tahu, beliau adalah anak dari maestro rabab pesisir selatan, anak dari almarhum Pidin Asmara. Uda anak yang ka bara? Anak yang katigo. Anak yang katigo. Kebetulan kini Uda yang mewarisi, Iya. Rabab ko pun rabab beliau. Ko rabab asli, ya, almarhum, ya? Rabab asli almarhum. Kami ni tanyo-tanyo, Da. Boleh. Awalnyo dulu Uda baraja rabab jo beliau, disuruah beliau kah, atau memang dari apo, atau baa caro Uda dulu baraja awalnyo jo beliau? Kalau masalah tahap baraja tu, mungkin ado kemauan lah, yang mamakai jiwa seni dulu pertamo sakali. Karano baranam pun kami baradiak kakak, ndak seluruhnyo jadi tukang rabab. Tapi ado, selain Uda ado? Tak ado, ndak ado doh. Kalau awak surang nyo. Iyo, iyo. Karano awak berjiwa seni, makonyo lah awak baraja dulu, mulainyo awak baraja dulu jo kawan-kawan karano takuik jo almarhum kan baitu. Kalau awak masih sekolah, ketek-ketek, baru anak-anak waktu tu. Awak baraja dari biola yang dari tabung oli tu. Oh, babuek dari tabung oli. Tabung oli tu, yang pakai dawai kareta tu. Pakai bulu, apo tangkai jago. Tangkai ko dari bulu, ah? Iyo, jadi dalam awak baraja tu, awak pernah mamainkan di rumah, disapolah di, disapo di almarhum ko. Nah, model tu caro mamainkan rabab yang sabananyo. Yang pasisia aslinyo model ko, katonyo kan. Nah, barulah awak pengen belajar, awak putarlah kaset-kaset beliau tu kan. Macam kaset tu pernah kalau dulu Padendang Peruntungan. Ya. Macam Rantau ke Malaysia. Kalua kaset Sutan Palembang. Sutan Palembang. Gadih Basanai banyak tu, ya. Ya, Gadih Basanai tu kan lah kini-kini kan. Iya, kini-kini, ya. Kini-kini. Dari situlah mulai baraja. Jadi, karano kalau dipagurui untuk biola tu, mungkin sulik juo untuk apo kan. Kalau kini, alah mulai di apo kan, dikembangkan untuk anak-anak. Oh, lah buek model pendidikan, ya? Lah ado pendidikannyo untuk anak-anak SD, anak SMP. Lah dibuek kurikulumnyo, SD iko dulu ajanyo, SMP kelanjutannyo iko. Lah macam tu, ya. Di mato Da Al, di mato Da Al, almarhum Pirin ko bantuak a urangnyo? Kalau liau istilahnyo lah buliah dikecekkan sabagai urang tuo lah. Iya. Kalau liau tu sabagai panutan lah untuk kami sabagai seorang tukang rabab, apalagi awak anaknyo sendiri kan. Iya, iya. Kalau di mato masyarakat tu, di mano pun awak main acara tu, kadang-kadang pun namo almarhum tu yang acok sering didanga-danga urang. Alun ado yang seperti mandiang tu almarhum tu lai. Berarti beliau tu seorang yang dikenali orang, baiak jiwanyo, baiak caro main rabab. Walaupun lah lahia, lah gadang seorang Alpirin Asmara, alun sabandiang. Alun bisa lai. Alun bisa. Alun ado lai yang bisa lai. Iya, iya, iya. Siapo pun yang untuk tahap kini ko, alun bisa yang mangalahkan seorang maestro. Pernah Uda jo liau samo main tu? Ndak pernah. Samo main atau? Karano awak pernah dulu model ko kecek liau kan. Salagi almarhum ko iduik, awak ndak bisa mamacik alek. Oh, awak pun bajanji dulu jo. Iya, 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 iya. Beliau kan. Mungkin persaingan wakatu itu, zaman-zaman dulu tu mungkin agak barek, model tu. Dulu main ado persaingannyo. Ado persaingannyo. Kalau macam-macam dulu tu kan macam-macam pakai ilmu lah. Iyo, itu. Segala macam kan. Kok suaro yang diputih, kok tali biola yang diputih. Kalau kini dah? Kalau kini, alhamdulillah. Ndak ado lah, ya. Kalau kini kan zaman alah batuka. Iya, iya, iya. Urang pun kini ko suko tu memang sukonyo yang caliak. Pernah Uda dulu pai jo liau mancaliaknyo, mama? Ah, pai mamantau mancaliak beliau babiola pernah. Pernah, ya? Ka dalam acara. Dulu pernah dulu maambiak kaset ka di Basanai tu. Kan awak sendiri yang untuk manyuting gambar visual itu. Ah, visual. Jadi, awak yang datang ka alek, awak yang datang ka lapangan, awak lah enak satu-satunyo. Makonyo di situ lah belajar. Oh, model ko caronyo di sekolah. Model tu liau aponyo. Jadi, salamonyo iduiknyo ndak buliah dek nyo dah, yo. Jan ndak buliah dah, yo. Tapi ko alat liau bana ko dah, yo? Ah, alat liau bana. Itu ado cincin liau ciek, nah, yang awak pakai selalu tu untuk barabab, kebetulan tadi awak lalok kan, awak. Iya, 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 iya. Berarti memang Uda pakai atribut liau, iya, atribut sadonyo kini, yo? Tando-tando biola tu urang tahu, seluruhnyo di urang apo yang tahu ko. Biola tu pacah di belakang. Oh, ko pacah ko yo, batumbok jo lama, yo, yo, yo. Ko pernah dulu ado caritonyo ko. Sampai barabab, sampai di baenyo di apo, di tangkai baduak tu. Ah, tangkai baduak. Ah, yo, kan pacah ko yo. Ah, tu. Ko awak tempel, awak pabarui dek, awak ambiak kan. Jadi macam label-label. Masalah pusako tu, ko yo. Tando pusako ko. Memang pusako ko. Maha ko kalau dijua urang gini ka pasar. Kalau diminta urang kebudayaan dulu, iko ko di apo kan, di apo namonyo tu? Di bingkai. Di bingkai, dimasukkan lah jadi apo? Di museum. Ah, di museum kan. Oh, ndak bisa. Ah, ndak, oh, namo. Karano awak karajo ko. Iya, iya, iya. Ambo manaruian nak liau. Ah, awak manaruikan. Liau ndak di museuman doh. Liau tetap harus tetap iduik. Bukan manaruikan tu ajo doh. Iya. Alah, paruik barerok siko. Ah, tu sanak kok, apo, kok ado sanak ka maundang, apo, nak maundang liau baralek dak? Ah, beko kami cantuman di bawah di deskripsi, nomor HP yang bisa dihubungi, nomor HP Uda, Da Al lah, acok lah sampai ka Malaysia, sampai ka Jakarta. Iya, ka Lampung bagai, ka Jakarta, Lampung bagai, ka Natuna pun pernah. Ah, yang paling berkesan dek Uda pai-pai jauah tu, ado ndak cerito yang berkesan atau? Oh, banyak. Kalau cerito yang berkesan tu banyak. Kadang-kadang kan awak, kalau seorang di, urang kampuang kan namonyo mungkin yang menghargai awak tu dak sabapo, mungkin raso perasaan awak di kampuang. Iya, iya. Tapi setelah awak turun ke lapangan, itu tu ke daerah-daerah lain tu, awak disambut macam artis. Iya, iya. Itu yang istimewanyo awak. Kadang-kadang awak sorang baduo datangnyo, oto pun limo mananti awak. Bukan carito, yo. Iya, iya, iya. Gurau-gurau, kan. Iyalah, iya. Ah, model itu, itu yang raso spesialnyo jo awak. Kadang-kadang di tampek awak tu pun disediokan macam hotel lah. Ah, padahal awak urang bansaik, ah, bilo lah awak ko marasokan yang seperti itu. Karano biola ko juo lah. Iya, iya, iya. Ah, dapek menikmati. Di siko dapeknyo lah, yo. Ah, iyo, raso banyak. Artis lo awak, yo. Ah, diharagoi urang kan itu labiahnyo. Ah, itulah yang raso kenangan. Apo Da, pasan almarhum ado ndak yang ingek Uda tentang waktu dulu? Pasan almarhum mungkin ado lah pasan ka seorang anak. Iya, iya. Ah, sabagai awak mungkin dah karajo ka iko nantinyo, pasan baliau model tu yo. Ah, kalau kito iduik untuk mamacik rabab, jago kesopanan, pandai bergaul. Iya. Ah, cuman itu pasan. Itu yang beliau terapkan mungkin samaso iduiknyo tu, yo. Itu samaso iduik. Sampai beliau jangan cari masalah. Sagadang itu, sampai sagadang itu. Itu yang beliau lakukan bana, nak. Karano iko ko tradisi. Iya, iya. Jan sakali-sakali kito mambuek yang indak elok perilaku awak di dalam alek urang. Ah, dulu beliau, yo, tempatnyo baraja ka almarhum kecek. Iya, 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 memang tahu, tahu, tahu. Ah, Pak Basri yang tinggal di Padang, kan? Dulu beliau mancaliakan kartu Hirpes, ndak salah tu, Himpunan Rabab Pesisir Selatan. Himpunan Rabab Pesisir Selatan. Kini masih ado atau lah? Ah, kalau kini Hirpes tu lah kami tuka kini ko istilahnyo jo apo namonyo, kami perbaharui dengan tidak menuka, dengan kato rabab tadi tu, dengan HSB, Himpunan Rabab Pesisir Selatan se-Sumatera Barat. Se-Sumatera Barat. Oh, berarti lah tambahnyo HSB. Babaok sa-Sumatera Barat kini, tapi dengan dasar Hirpes tu dulu kami ambiak sekretarisnyo. Tetap dasarnyo dari yang dibuek dek almarhum. Iya, iya, iya. Karena Hirpes dulu almarhum yang mendirikan, kalau ndak salah. Ah, lah dapek WPTB dulu samaso Apak Indra Joni dulu jadi bupati. Pak Indra Joni jadi bupati. Lah masuak WPCB dah, ya? WPCB. Iya, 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 iya. Itu iya tu. Berarti lai pemerhatian pemerintah terhadap rabab lah, ya, alhamdulillah. Sampai dibuek ni tugu gadang mah, masuak Painan tu. Pasal ko dulu gambar beliau tu kiro ndak ado kan? Pasal ko Bukik Putiah memang iyo. Foto beliau tu. Bagambar beliau. Memang foto, awak Pirin Asmara tu, iyo, pernah maliek dulu di korannyo Indonesia Satu. Ah, itu tu di Bukik Putiah tu tando jasa. Seorang maestro. Oh, iya, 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 iya. Di Bukik Putuih didirikan. Berarti yang di Bukik Putuih itu memang didedikasikan dek Pak Indra Joni untuk almarhum Pirin Asmara, ya, dibueknyo. Bisa pun besok ado, masih ado di Facebook awak keterangan itu tu, di Indonesia Satu tu, besok bisa awak kirim. Iya, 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 iya. Tando bukti itu tu kan tu. Dulu pun awak sendiri ragu. Nah. Iko ko apo ko gaek awak ko, apo ko seorang tukang rabab ajo didirikan. Iya, iya. Untuk tugu sekedar tampek rabab namo beliau ado di bawah. Ado, ya, memang, berarti memang tugu tu dibuek untuk beliau berarti, ya, untuk mengenang beliau. Tapi di situ dak ado namo doh. Cuman di Indonesia Satu tu kan ado namo beliau. Ado namo beliau di situ dibueknyo. Ado di Indonesia Satu tu. Kalau di Facebook bisa ado, bisa dicaliak. Itu bentuk dedikasi pemerintah untuk beliau, ya, untuk almarhum. Tapi kalau beritanya ndak ado doh. Nah, sampai patang pun diangkek jadi maestro rabab, kan? Iya. Tu yang di Dinas Kebudayaan patang, ya? Dinas Kebudayaan. Yang sampai kini lun tarimo yo, apo yo, leh? Lun tarimo dana. Keceknyo ado. Ado dijanjikan dulu berupo dana, yo. Iya. Awak tunggu lah, mungkin lah tamasuak 3 tahun labiah. Sampai kini dari urang kebudayaan lun ado lai. Kebudayaan ado dari kebudayaan, yo, ndak masalah itu, wak jujur-jujur saja, kan? Iya, jujur saja. Ya. Ya, tapi dijanjikan, awak kan, urang awam ko kan mandanga kato urang. Iya, iya, mandanga janji tu. Mandanga janji tu. Nyo dek bajanji. Dek bajanji. Kecuali misalnyo mungkin keceknyo patang, ndak ado lai kan. Ko bajanjinyo ado dana pembinaan kan itu. Nah, iyo. Dimintaknyo nomor rekening awak diagiah kan, nyato-nyato sampai kini ndak ado. Lun ado masuak lai yo sampai kini. Ya, tapi, mungkin lupo. Tapi dak. Ya, mungkin lupo. Dan yang jaleh, kini kito babangganyo. Iyo, awak raso bangganyo dapek istilahnyo dari seorang apo tu kan dianugerahkan. Heeh, dianugerahkan seorang maestro. Pakai piagam dio kan. Awak seorang anak bangga lah. Iya, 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 iya. Bangga. Bangga apak masuk, apo yo. Iko dah. Salamo patang kan pandemi tu. Pandemi corona tu. Salamo tu baa keadaan, yo, seniman rabab lah istilahnyo mancari pitih dari hiburan, rami-rami, iya, iya, kan, iya. Dak buliah rami, dak buliah rami. Kalau kami sabagai tukang rabab, yo, kecek-kecek tadi, kalau dak pandai iduik di kampuang, kalau dari pemerintah ndak ado tanggapan. Ndak ado bantuan. Ndak ado bantuan. Kalau padahal yang pandemi kapatang tu, yang kanai nomor satu bana kami seni. Sabab kami, iduik kami di lapangan, di narami. Iya, iya, iya. Barami-rami bana. Barami ndak buliah dah. Barami ndak bisa. Jadi kalau ndak pandai kami doh, istilahnyo ka ladang atau ka lauik atau batukang bagai, jadi budak urang lah tu. Iya, iya, iya. Ndak ka makan anak bini kami doh. Sempat dah patang apo tu? Oh, sempat lah. Karajo, sempat lah karajo ka lauik, mamukek, mamukek macam-macam. Patang, balik. Karano awak iduik kan, karano ndak diperhatikan dari kebudayaan ko, dari pemerintahan ko, ndak ado kami. Kami tukang rabab ko, manjaliak pribadi. Yang awak pribadi, manjaliak kawan-kawan pun awak tanyo pun ndak ado. Iya, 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 iya. Banyak kan itu. Jadi, pandemi patang lah kami lah urang seni yang paliang nomor satu yang marasoan dampaknyo, yo. Mungkin ado yang lain mungkin yang parah, lebih parah, yo. Ndak tahu ado kan. Yo, samo tu urang tukang orgen kan marasoan itu. Iyo. Tapi kami seni lah, pokoknyo selaku anak seni. Seniman, yo. Seniman itu yang iduiknyo dari urang banyak. Iyo, karano kami jo seni tahu iduiknyo. Iyo. Kalau urang yang ka sawah atau ka lauik tu inyo lah biaso. Kami yang jo seni ko, Pak, maksud kami. Iyo. Harusnyo patang pemerintah mamikian itu, yo. Ndak sekedar mambuek maestro-maestro sajo doh. Iyo, tapi namonyo awak urang ketek, urang apo, ndak ka barani awak mangecek banyak macam-macam doh. Tapi kan ndak masalah itu lah. Itu kan isi hati, Wak. Iyo. Halo. Cuma manyampaikan isi hati, Wak, iyo. Apo dah? Karya Uda kini ado ndak Uda mambuek kaba surang? Mambuek kaba balun lai. Istilahnyo, apo namo tu? Kalau awak mambuek kaset alah. Mambuek kaset awak macam Dendang Tembak Selang, Kalawi, Ujan Paneh Kalawi. Tu Dendang Kabak Ubi, tu macam kaset tahun sabalik namonyo. Oh, berarti masih semacam dendang-dendang, yo? Dendang-dendang yang ado, itu kaset tahun sabalik. Iyo, iyo, iyo. Kini kan banyaknyo kan tradisi rabab pesisir ko kan lah dicampur samo orgen. Jadi, urang tu manuik kaset tu, tak orgen ko lah mangko lah badiri samo rabab kini ko. Jadi, di mano pun rabab apo ko, rabab pesisir memang badiri juo. Tapi lah dicampur jo musik lain. Uda pernah main pakai orgen? Pernah main. Karano awak maikut tradisi, kalau indak awak ikut itu, indak dapek, indak dapek job panggilan awak. Iyo, iyo. Tapi banyak awak manual biaso, rabab pesisir aslinyo awak. Yang Uda rasoan bedanyo Uda baorgen ko jo biaso? Kalau nan awak seorang pamain rabab, nan awak rasoan, istilahnyo kan samo jo. Ndak risih ado deh, misalnyo biaso awak baju. Tantu iyo lah agak risih lah, agak babeda lah. Iyo, tapi lah tuntutan cuman apo, eh? Istilahnyo awak paliang-paliang mamikirkan penonton, penonton yang tradisi salamo itu kan banyak yang tuo. Iyo, iyo. Yang kanyo simak kan dendang awak atau kaba, kaba, iyo. Nah, kini ko indak lai, yang mudo-mudo banyak yang bajoget-joget. Karano lah manuik acara yang model itu. Karena mereka ngaja organnyo, yo. Ngaja organ. Musik tribun. Bukan awak membatalkan organ. Iya, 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 iya. Tapi kan tetap sisi tradisinyo udah masuk ni di sinan. Iya, betul. Tetap awak jago, yo, baru, apo ko, yo. Tapi ndak acok ado main apo tu, Kak? Main organ ndak acok main organ. Memang ndak acok. Ado beberapa tu yang Perabat Pesisir ndak salah. Ah, yo, memang macam organ taruih nyo. Organ yang macam, harus main di pentas gitu. Cyril Kelana tu kan. Cyril Kelana jo organ gitu. Iya. Ndak jo organ. Jobnyo. Ya, karena orang sukonyo itu ada juga. Itulah, apo tu dah, kaba tu kan, karena almarhum kan terkenalnyo itu, kekuatannyo di situ. Iya, kekuatannyo. Kaba-kaba dia, Sutan Palembang tu tahu urang tu, mungkin se-Asia Tenggara mungkin, Mak. Ah, mungkin, mungkin. Kalau Sutan Palembang sampai manangih-nangih urang tu danga tu kan. Wak Gadi Basanai, yang Gadi Basanai lah wak tonton full tu, karena dulu wak pernah maambiaknyo untuk jadi naskah teater. Iya, iya. Tanpa wak memang ndak pernah mangecek ka almarhum jugo. Dulu mah harusnyo wak kanai royalti tu. Tapi waktu tu revitalisasi namonyo. Revitalisasi tu maksudnyo marubah konstruksinyo. Iya, iya, iya. Wak maambiak batangnyo cinta Ali Amaik ko ka Gadih, ya. Iya, iya. Batang itunyo yang diambiak. Tapi fokusnyo ka teater dulu, main drama. Nah, mangko 2000 sano atau 2000. Kalau tahu ada tuntutan, ya. Iya, iya, iya. Dituntuiknyo, Pak. Itulah dah. Makasih banyak. Kami, ya, jadi. Lai diterimo elok di siko, mudah-mudahan, sanak, jan lupo subscribe jo channel beliau, Alpirin Asmara, channel YouTube-nyo. Di situ jo banyak beliau main acara-acara di acara-acara aleknyo, ya. Mudah-mudahan ke depan channel tu di, apo, diurus secara serius dek dah. Insyaallah, mudah-mudahan. Karena itu jugo raso kami jugo bisa, apo, mandapek penghasilan tambahan dari situ bisa, yo, mah. Iyalah. Ya, yang ko yang terakhir. Pasan Daal, pasan Daal untuk kawan-kawan samo seniman atau penikmat seni tradisi ko. Oh, pasan ka kawan-kawan, untuk samo pemain rabab pesisir selatan lah tu. Iya, iya. Pasan awak ka kawan ndak lah banyak bana tu. Cuman kalau dapek, kito sabagai seniman ko, berbuat baiklah samo masyarakat yang banyak. Dan jagolah perilaku kito sabagai seorang seniman. Jagolah budaya awak sabagai seniman. Itu pasan awak ka kawan-kawan. Yo, kok ado alek urang yang diambiak beko ndak dituruik, kalau ndak sakik, ndak mati, tolong alek urang dituruik. Sikap. Sikap, iya, karena itu akan mengecewakan masyarakat yang banyak. Iya, iya, iya. Itu manyangkuik sabananyo ndak inyo yang ka kanai doh. Iya. Jadi yang lain banyak kanai. Itu kan karena perbuatan seseorang tu, tukang rabab, ya jadi tukang rabab. Tukang rabab jadinyo yang kanai. Yang salah. Ndak inyo doh tukang rababnyo yang. Itulah pasan awak. Iya, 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 iya. Lain, lain, sampai itu. Itulah sanak. Makasih banyak, Daal. Lah namuah maota jo kami ko acara Maota Lamak, namo Maota Lamak tu ajo. Bilo-bilo kami main ka siko liak, wak cari, apo, agenda yang mangulik almarhum bana leh. Iya, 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 iya. Baa sih almarhum ko samaso iduiknyo, aponyo bisuak wak, apo liak. Makasih banyak, Daal. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.